Nah pemirsa, ini banjir lagi pemirsa. Banjir mulai baru datang. Banjir baru datang. Oh bakal badag ya banjir. Bersih heula, bersih heula. Oke jalan-jalan oke mantap. Oke guys, kita berlayar cacaahan papalidan kerja caah tuh jeung uwa engkus. Nyirip halus lah, ini nyirip lah. Baru tak. Tempo kayak heula. Juga nyurugnya. Oke, barusan lihat posisi di Muara Citoe kan. Saya mau nganterin itu kelapa punya nyawa sedikit. Barusan dilihat dulu. Ini saya lihat arus posisi apakah. Nah, itu satu lagi. Dan ini nih guys, baru satu karung. Jadi ambil satu lagi. Oke. Malah hujan guys, air arusnya tambah kacau tuh, coba lihat mana banyak sampahnya lagi. Aduh kacau. Oke guys, dan kami berangkat, doain mudah-mudahan tidak ada hambatan. Mudah-mudahan aman. Kuat mah loh. Ini tarik kayak nama. Mudah-mudahan. Oh, kosong ke tengah. Kuat. Oh, baru tahun full.
maduk ya nepi. Wah, betul. Titik batu longsor paling berbahaya. Disuruh karena nanti duka rek naik duka mau ke naon lah. Para petani gula kelapa lagi ngambilin kayu bakar. Ada 2 orang. Oh, itu juga ada perahu tuh yang bawa narik kelapa tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pemirsa, doain semoga tidak ada hambatan. Banyaknya sampah semakin menyulitkan baling-baling untuk tuh bakal ada karena itu tuh bakal nyerepet tadi tuh. Balikin langsung ke tengah Luna. Baru tamu tak naik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu bantu di bawah, bantu di bawah. Harap piting ada harap.